Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah kita dapat bertemu kembali dalam kuliah tadabbur secara tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan yang memiliki buku, sila buka di halaman 191. Dalam kuliah yang lalu, saya telah menyebut bahawa orang-orang yang beriman kemudian melakukan amalan soleh, itulah dua sinergi yang semestinya ada pada setiap orang yang beriman itu. Dia beriman dalam waktu yang sama, dia beramal dengan amal soleh. Dan amalan soleh itulah yang disebut sebagai ibadah, pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menjanjikan untuk mereka, pertama kehidupan yang baik, itulah kehidupan di dunia. Kemudian kehidupan di akhirat nanti, Allah berikan ganjaran yang jauh melebihi daripada kebaikan yang dia lakukan, amalan-amalan yang telah dia lakukan semasa di dunia. Itulah dua bentuk ganjaran yang menjadikan hidup kita orang yang beriman ni dalam keadaan selamat sejahtera. Itulah juga makna Islam itu. Makna kita dalam keadaan salim. Mari kita membaca surah Al-Baqarah ayat 62. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat, di samping mereka beramal dengan amalan soleh, maka bagi mereka ganjaran di sisi Rabb mereka, sedangkan mereka tidak merasa takut dan mereka juga tidak berduka cita. Ini janji Allah. Satu lagi di dalam surah Al-Baqarah ayat 62. Bermakna sesiapa orang-orang yang beriman ini, seperti kita ini, beriman dalam waktu yang sama beramal dengan amal soleh. Itu yang sering disebut beriman, beramal soleh itu selalu digabung. Itulah buktinya. Allah kata maka bagi mereka ajruhum. Ajrun maknanya ganjaran. Jadi ajrun ni kalau diterjemah dalam bahasa kita boleh dipanggil upah. Boleh dipanggil gaji, boleh dipanggil allowance, boleh dipanggil dividen, boleh dipanggil keuntungan, apa saja. Maksudnya hasil dapatan daripada usaha kita. Itu kalau nak dibanding dengan di dunia ini. Mana segala kerja kita ada upahnya, itulah ajrun. Jadi ajrun ini kita sebut ganjaran. Biasa orang faham pahala. Tapi ganjaran itulah makna yang lebih tepat. Maknanya nanti sampai di akhirat nanti Allah akan ganjarkan semula segala amal-amal kita ini dalam bentuk anugerah teragung, itulah jannah. Syurga. Taman-taman syurga. Taman kebun-kebun yang indah di syurga nanti. Dan Allah menyebut wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka itu tidak merasa takut dan tidak berduka cita. Tuan-tuan dan puan, ayat ini saya sebagai seorang perawat, saya sering melihat ini dari pendekatan psikoterapi, pendekatan rawatan jiwa. Hari ini sangat ramai manusia mengidap masalah jiwa, masalah emosi. Dan di dalam masalah jiwa ini
antara dipanggil kategori gejala-gejala jiwa yang besar dapat dikelompokkan kepada dua yang disebut dalam Al-Quran inilah. Khaufun, takut. Yahzanun, duka cita. Jadi kelompok takut ini dia datang dalam bentuk pelbagai gejala. Ada yang disebut sebagai kerisauan, kerisauan, hidupnya sentiasa dihambat oleh kerisauan, kebimbangan, ya, ketakutan yang tidak tentu, tidak pasti dari mana. Ada kalanya dia diserang dengan ketakutan tiba-tiba yang disebut sebagai panic attack. Ya. Jadi itu merupakan gejala sakit jiwa yang umum dihadapi. Yang mana akarnya ialah rasa takut. Itu Allah sebut di dalam ayat ini. Khaufun. Satu lagi adalah duka cita. Yahzanun. Hazan. Al-haznu. Jadi hazan ini, duka cita ini, perasaan sedih adalah suatu yang normal kepada manusia. Setiap orang ada perasaan duka cita ketika mana saat kita kehilangan sesuatu, kehilangan orang-orang yang disayang, kita akan bersedih. Namun dalam keadaan yang sihat, kesedihan itu biasanya semakin hari semakin berkurang dan akhirnya hilang. Namun ada kalangan di antara manusia ini yang ketika mana dia merasa sedih, kesedihannya tidak berkurang, sebaliknya bertambah. Dari sedih lama-kelamaan meningkat menjadi kemurungan, depression. Di saat orang sudah mengalami depression, maka pengakhirannya biasanya adalah pengakhiran yang buruk. Dia boleh jadi bertindak membunuh diri atau dia akan menjadi gila. Itulah dua akhiran kepada kemurungan. Hari ini kita melihat kemurungan merupakan antara gejala penyakit yang banyak berakhir dengan kematian. Lihatlah di sekeliling kita. Malahan daripada statistik perangkaan daripada KKM sendiri menunjukkan bahawa gejala murung ini di akhir-akhir ini meningkat. Makna ramai orang yang mengalami gejala kemurungan. Sebab itu, bagi saya dan kita semua patutnya melihat ayat ini. Ketika Allah berkata, orang-orang yang beriman dan beramal soleh itu, mereka tidak ada ketakutan, la khaufun alaihim walahum yahzanun, dan mereka juga tidak diganggu oleh perasaan duka cita. Bayangkan. Jadi ayat ini seolah-olah nak ceritakan itulah, kalau kita nak kaitkan dengan ayat yang kita baca pada hari semalam, iaitu dari surah 16 ayat 97, di mana Allah mengatakan bahawa orang-orang yang beriman dan beramal soleh itu Allah berikan mereka kehidupan yang baik. Inilah ayat ini menjelaskan bahawa kehidupan yang baik itu ialah kehidupan yang bebas dari dua isu ini, ketakutan dan juga kesedihan yang membawa sampai kepada kemurungan. Jika kita dapat membebaskan diri kita dari dua gejala jiwa ini, maknanya insya-Allah kehidupan kita adalah kehidupan yang baik. Hari ini ramai zahirnya kita melihat hidupnya selesa, kekayaannya lebih dari cukup, kerjayanya bagus, tetapi mereka mengalami masalah jiwa. Saya sebagai perawat, saya menemui banyak gejala-gejala sedemikian dalam pengalaman saya merawat orang-orang yang menghadapi masalah jiwa ini. Jadi secara umumnya dua kelompok inilah. Ketakutan ini dia pecahlah berbagai-bagai terma lagi, berbagai-bagai dipanggil istilah. Ada yang disebut secara ringan anxiety. Hidup dia sentiasa diganggu oleh kerisauan, takut, bimbang, tanpa tahu tentu arah. Kemudian ada keadaan disebut sebagai panic attack. Tiba-tiba dia rasa takut
tak mampu nak buat itu, tak mampu nak buat ini. Ini semua berpunca dari ketakutan. Apakah kita sebagai manusia biasa tak ada perasaan takut, tak ada perasaan sedih? Sebenarnya perasaan takut, perasaan sedih itu adalah suatu yang normal. Ketika mana ia datang dan ia pergi. Masalahnya dalam masalah-masalah tekanan emosi, tekanan jiwa ini, ketakutan itu datang, dia tak mau pergi. Kemudian dia menjadi lebih parah lagi. Itu dia punya isu. Sama juga dengan perasaan sedih, duka cita tadi. Ketika dia datang, dia semakin bertambah sehingga meningkat menjadi kemurungan, depression. Orang yang kemurungan ini, mereka sudah melihat kehidupan ini tak bermakna lagi. Biasanya mereka itu, hendaknya kemahuan mereka nak mati saja. Itu dan kalimah itu yang akan keluar dari mulut mereka, nak mati. Maknanya apa tuan-tuan perempuan? Maknanya itulah level putus asa. Ingat, ketika mana masalah emosi kita, masalah jiwa kita di level yang biasa-biasa, itu disebut sebagai gejala gangguan emosi, makna dari diri kita. Tetapi ketika mana ia meningkat menjadi semakin parah, semakin tinggi, gejalanya semakin meningkat, maka di saat itu sudah masuklah gangguan-gangguan syaitan. Ingat, syaitan itu adalah musuh manusia. Syaitan berazam, bertekad untuk merosakkan hidup manusia. Termasuklah merosakkan jiwa manusia. Jadi kita orang-orang yang beriman ini Allah sebut. Sebab itu bila ayat Baqarah 62 ini dibaca, dilihat dari sudut pandang psikoterapi, maka kita melihat, Masya Allah, benar, Allah dah sebut dah. Kita ni kalau jiwa kita dapat bebas dari perasaan takut yang membawa kepada gangguan emosi, sama juga dengan perasaan sedih yang akhirnya membawa kepada kemurungan, sampai orang menjadi gila dan sebagainya itu, kiranya kita ni diselamatkan dari dua gejala ini, itulah hayatan thayyibah kepada kita. Itulah kehidupan yang terbaik kepada kita. Sebab itulah kita kena memahami ayat ini, ditadaburkan dengan melihat aspek itu. Kalau kita tidak nampak, kenapa Allah sebut bahawa mereka itu wala khaufun alaihim, mereka itu tidak ada perasaan takut kepada mereka. Jadi dia tak ada rasa nak bimbang, nak memikir benda-benda dia, kerana hatinya kepada Allah. Dia tahu bahawa Allah lah menjaga dia. Orang yang beriman ini dia sedar bahawa Allah lah yang melindung dia. Tidak ada masalah yang besar. Walaupun dalam hidup ini semua kita ini manusia diuji Allah. Tetapi orang-orang yang beriman ni insya-Allah jiwanya kuat, kukuh. Sehingga hasutan syaitan. Ingat, syaitan ketika kita dah mula takut, mula berduka cita, dia akan masuk. Ketika itulah gejala jiwa itu meningkat. Sehingga di level orang mengalami bisikan-bisikan yang memerintah melakukan sesuatu yang buruk. Contohnya, dia mendengar halusinasi. Disebut halusinasi. Dan istilah yang sama disebut oleh bidang psikiatri sebagai skizofrenia. Dia dengar suara dan dia dengar sungguh-sungguh. Jadi suara-suara itu suara siapa? Itulah bisik-bisikan jahat syaitan. Sebab itulah Allah bagikan satu surah An-Nas, untuk kita amalkan sebagai pelindung daripada gangguan-gangguan waswas daripada syaitan. Setakat itu dulu tuan-tuan puan-puan. InsyaAllah saya akan buatkan nota ringkas kita.
Karena itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.